Mitos y leyendas del pueblo Yoruba. La leyenda del campesino y las monedas de oro. Hace muchos años, en una tierra asolada por una gran sequía, vivía un humilde campesino. Su rostro estaba marcado por la tristeza, ya que había gastado sus escasos ahorros en alimentar a sus hambrientos hijos. Las nubes grises que dominaban el cielo eran una dolorosa señal de que la lluvia se negaba a caer sobre los campos resecos. El campesino, desesperado, se encontró un día con Changó, el oricha del rayo y el trueno. Changó, el oricha de la pasión y la energía, miró compasivamente al campesino y le habló con palabras llenas de promesa. «No te preocupes», le dijo Changó, «porque mañana va a llover. Pero debes procurar por todos los medios no mojarte. Yo te garantizo una suerte grande». El campesino recibió la noticia con una mezcla de esperanza y escepticismo. Aún así, decidió confiar en Changó y esperar con paciencia el nuevo día. La noche pasó lentamente, pero finalmente, al despuntar el día siguiente, el cielo comenzó a cambiar. Las primeras gotas de lluvia cayeron suavemente sobre la tierra sedienta. El campesino miró al cielo con los ojos llenos de asombro y gratitud. Parecía que Changó había cumplido su promesa. La lluvia continuó cayendo, cada gota revitalizante empapaba la tierra reseca y devolvía la vida a los campos. El campesino, incapaz de contener su alegría, salió corriendo de su modesta casa, riendo y saltando bajo la lluvia bendita. El agua limpia corría por su rostro y empapaba sus ropas. Había olvidado la advertencia que le había hecho Changó, la de no mojarse. Mientras el campesino reía y danzaba en medio de la lluvia, algo inusual comenzó a suceder. Las gotas de lluvia que caían sobre su piel y su ropa no eran gotas comunes, sino pequeñas monedas de oro. El campesino miró con asombro las monedas doradas que brillaban bajo la lluvia, pero antes de que pudiera reaccionar, una extraña y mágica transformación comenzó. Su cuerpo se volvió más y más pesado a medida que las monedas de oro se acumulaban sobre él. Sus risas se convirtieron en gritos de angustia mientras luchaba por mantenerse en pie bajo el peso de su propia avaricia. La codicia se había apoderado de su corazón en el momento en que vio las primeras monedas caer del cielo. La lluvia de monedas de oro continuó cayendo implacablemente, cubriendo al campesino por completo. Finalmente, no pudo resistir más el abrumador peso y cayó al suelo. La tierra hambrienta de lluvia absorbió su cuerpo, y la avaricia que lo consumía desapareció de la faz de la tierra. Changó, el oricha del rayo y el trueno, había cumplido su promesa de traer la lluvia, pero también había advertido al campesino sobre las consecuencias de su codicia. La noticia de la extraña muerte del campesino se extendió por toda la región, convirtiéndose en una leyenda que servía como recordatorio de los peligros de la avaricia. La historia del campesino que murió bajo una lluvia de monedas de oro se transmitió de generación en generación, y la gente aprendió a apreciar los regalos de la naturaleza sin caer en la trampa de la codicia. La tierra, una vez sedienta, se volvió fértil y generosa, y los campos florecieron. Changó, el oricha del rayo y el trueno, continuó velando por la tierra y sus habitantes, recordándoles que las bendiciones de la naturaleza debían ser valoradas y compartidas, en lugar de ser codiciadas en exceso.
Si te ha gustado este episodio y quieres apoyar nuestro trabajo, no olvides darle me gusta a este podcast y compartir con tus amigos y conocidos interesados en la espiritualidad y los cultos afrocubanos. Además, no te olvides de suscribirte al canal para no perderte ningún episodio. Déjanos tus comentarios y sugerencias para futuros temas en la sección de comentarios o en nuestras redes sociales. Nos vemos en el próximo episodio.